Le couteau glissa de ma main tremblante, entaillant la peau de mon poignet comme une promesse brisée. Tu ne m'as jamais aimé. Oscar, murmurai-je à l'ombre de son fantôme dans le miroir brisé de la salle de bain parisienne. Et dehors. La scène hurlait son indifférence, emportant avec elle les mensonges que j'avais semés comme des graines empoisonnées. Je m'appelle Félix. Et Paris, cette ville de lumières éternelles, m'a toujours paru un mensonge scintillant. À 32 ans, j'errais dans ces rues comme un fantôme en quête d'absolution, hanté par les échos d'un amour que j'avais trahi sans même m'en rendre compte. C'était un mardi pluvieux d'automne. Le genre de jour où la tour Eiffel se voile de brume comme pour cacher ses cicatrices. Que je poussai la porte du cabinet du docteur Oscar Laurent. Rue de Rivoli. Mon thérapeute. Mon confesseur involontaire. L'homme dont le regard bleu acier avait déjà percé une première fissure dans ma carapace. Sans que je le veuille. Assis sur le divan de cuir usé. Face à son bureau encombré de livres de Freud et de Camus, une ironie française. N'est-ce pas? Je sentais mon cœur battre comme un tambour de guerre. Félix, dit-il de sa voix grave, roulant les guerres comme un vin rouge trop corsé. Parlez-moi de cette nuit à Lyon. Celle où tout a basculé. Ses yeux. Ses lacs profonds ourlés de cils sombres. Me fixaient avec une intensité qui me désarmait. Oscar avait 40 ans bien sonnés. Avec des tempes grisonnantes qui lui donnaient l'air d'un poète maudit. Et une barbe taillée avec la précision d'un chirurgien. Il était l'incarnation de cette élégance parisienne, chemise blanche impeccable. Pantalon de lin froissé juste ce qu'il faut pour sembler humain. Je déglutis, forçant un sourire. Lyon? Oh. Ce n'était rien. Une dispute stupide avec un amant éphémère. J'ai exagéré. Comme toujours. Mensonge. Le premier d'une longue série. Cette nuit-là. Ce n'était pas un amant anonyme. Mais Julien. Mon grand amour d'université. Celui que j'avais quitté en le laissant saigner sur le trottoir d'une ruelle lyonnaise. Après qu'il m'eût surpris avec un autre. Julien. Aux yeux verts comme les vignes du Beaujolais. Qui m'avait murmuré « Je t'aime » avant que je ne le trahisse pour un frisson d'interdit. Mais Oscar ne le savait pas. Pas encore. Il inclina la tête, son stylo tapotant rythmiquement le bloc-notes. Et si on creusait un peu plus? Votre dossier mentionne une perte irréparable. Qu'est-ce qui vous empêche de dormir? Félix? Les regrets. Ou la peur qu'ils reviennent vous hanter? Sa voix était un velours traître. Enveloppante et impitoyable. Je sentais la sueur perler sur ma nuque. Malgré le froid automnal qui s'infiltrait par la fenêtre donnant sur les arcades de la rue. Paris dehors bruissait de klaxons et de rires étouffés. Indifférente à mes tourments intérieurs. Je me levai brusquement. Feignant une urgence. Désolé? Oscar. J'ai un rendez-vous. On reprendra la semaine prochaine? Il hocha la tête. Mais son regard s'attarda un instant de trop. Comme s'il avait déjà flairé l'odeur de la supercherie. En sortant. Je heurtai une pile de revues sur l'analyse existentielle, une tomba. Ouverte sur une phrase soulignée, le mensonge est le plus court chemin vers la solitude. Camus. Encore lui. Je ramassai le magazine en riant jaune. Mais au fond de moi. Une fissure s'élargissait. Les jours suivants furent un tourbillon de routine feinte. Je travaillais comme graphiste freelance dans un loft du Marais. Entouré de toiles blanches et de croquis inachevés représentant des corps enlacés aux des hommes. Toujours des hommes. Dans des poses de désir pur et non avoué. Le soir, je hantais les bars de la rue des Archives. Ces sanctuaires gays où l'air embaumait le musc et le gin tonic. Là, je cherchais l'oubli dans des regards fugaces. Des baisers volés sous les néons roses. Mais chaque silhouette se superposait à celle d'Oscar, sa mâchoire carrée.
Ses mains aux doigts longs qui auraient pu caresser avec une tendresse infinie. Une nuit. Après 3 verres de trop. Je composais son numéro, celui gravé sur sa carte de visite. Pour les urgences émotionnelles. Avait-il plaisanté? Félix? Il est 2 heures du matin. Sa voix, ensommeillée mais chaude, me traversa comme un courant électrique. J'ai besoin de parler. Pas en séance. Juste. Maintenant. Il y eut un silence. Puis, d'accord. Rendez-vous au Pont des Arts dans 1 heure. Mon cœur s'emballa. Était-ce une erreur? Une invitation? Ou le début de ma chute? Le Pont des Arts. Ce lien suspendu au-dessus de la Seine. Était désert sous la lune voilée. Les cadenas d'amour accrochés à ses grilles tintaient doucement dans le vent. Comme des murmures d'amants oubliés. Oscar arriva en manteau noir. Écharpe grise flottant derrière lui comme une cape de super-héros mélancolique. Qu'est-ce qui ne va pas? Félix, demanda-t-il. S'appuyant à la rambarde. La ville s'étalait en contrebas. Un tapis de lumière clignotante. Et je sentis les mots monter comme une marée. Je suis fatigué de mentir, avouai-je. Les larmes aux yeux. À vous? À moi-même. Julien. Ce n'était pas un amant. C'était tout. Et je l'ai détruit. Les mots se bousculèrent, la nuit à Lyon. La trahison avec un étudiant plus jeune. Le sang sur le bitume quand Julien, fou de douleur, s'était jeté sous un taxi en me maudissant. Tu m'as tué. Félix. Tu m'as tué avec tes mensonges, avait-il hurlé avant l'impact. Oscar écouta sans un mot. Son visage impassible. Mais ses yeux. Ses yeux dévoraient chaque syllabe. Comme s'il assemblait un puzzle dont les pièces étaient mes os brisés. Quand je finis, il posa une main sur mon épaule, un geste professionnel, mais chargé d'une électricité qui me fit frissonner. Le pardon commence par la vérité. Félix. Mais la vérité a un prix. Nous restâmes là, côte à côte, tandis que la Seine charriait ses secrets vers l'aval. Ce soir-là, pour la première fois, je dormis sans cauchemar. Mais au réveil, un texto d'Oscar, séance demain. Et pas de mensonge. Je souris, ignorant que c'était le début d'une tempête. Les semaines suivantes, nos séances devinrent un ballet dangereux. Oscar me poussait dans mes retranchements avec une précision chirurgicale. Pourquoi avoir menti sur Julien? Était-ce la honte? Ou la peur d'être vu tel que vous êtes? Je parlais. Je pleurais. Je riais même parfois à un rire nerveux. Comme celui d'un condamné qui savoure son dernier repas. Il hochait la tête. Notait. Et parfois, ses lèvres esquissaient un sourire qui illuminait la pièce plus que les lustres en cristal du cabinet. Un après-midi. Alors que la pluie martelait les vitres. Il se leva et s'approcha. Félix? Je dois vous dire quelque chose. Son ton était grave. Presque intime. En tant que thérapeute, je suis lié par le secret professionnel. Mais en tant qu'homme, votre histoire me touche. Plus que je ne le devrais. Mon souffle se coupa. Était-ce possible? Ce géant parisien, avec son aura d'autorité bienveillante, avouait-il une faille? J'ai perdu quelqu'un. Moi aussi. Un partenaire. Il y a 10 ans. Un accident de moto sur l'autoroute A6. Depuis. Je me protège. Nous nous regardâmes. Et dans ce silence, un pont invisible se tendit entre nous. Pas de mots. Juste des yeux qui parlaient de solitude partagée. De désirs refoulés. Quand la séance se termina, sa main effleura la mienne en me tendant mon manteau. Un frisson.
Un avertissement. Ou une promesse? Dehors. Paris s'éveillait à sa vie trépidante, les vendeurs de marrons chauds aux odeurs sucrées. Les couples enlacés sous les auvents des cafés. Je marchais jusqu'au Louvre, me perdant dans les couloirs de marbre où les statues grecques semblaient juger mes péchés. Ce soir-là, je rentrai chez moi, allumai une bougie, et écrivis une lettre que je ne posterai jamais. Oscar. Vous lisez en moi comme dans un livre ouvert. Mais que se passera-t-il quand vous atteindrez la page déchirée? Bientôt. Les frontières entre patients et thérapeutes s'effritèrent. Un dîner informel pour discuter de mes progrès du vin rouge au bistrot Paul Bert, dans le 11e arrondissement. Oscar rit à mes anecdotes sur mes nuits folles au Queen Club. Et je rougis quand il confia son amour pour les opéras de Puccini. La bohème me brise à chaque fois, dit-il. Ses yeux brillants sous les lumières tamisées. C'est l'histoire d'un amour impossible. Comme tant d'autres. À minuit. Sur le trottoir mouillé. Il m'embrassa. Pas un baiser chaste. Non, un baiser vorace. Chargé de la faim de deux âmes affamées. Ses lèvres avaient le goût du Bordeaux et du regret. Ses mains agrippaient ma nuque comme pour m'empêcher de fuir. C'est une erreur, murmura-t-il contre ma bouche. Mais je ne peux pas m'en empêcher. Je ne répondis pas, je l'attirai dans l'ombre d'une porte cochère. Et là, sous la pluie fine, nous nous abandonnâmes à ce que les règles interdisaient. Les jours suivants furent un feu d'artifice. Message codé. Rendez-vous volé dans des hôtels discrets du quartier latin. Oscar me racontait ses doutes, sa femme partie 10 ans plus tôt. Lassé de son orientation qu'il n'assumait pas pleinement, sa peur de revivre la perte. Tu es mon réveil. Félix, chuchotait-il dans le creux de mon oreille. Nos corps entrelacés sur des draps froissés. Et moi. Je me confessais enfin, les nuits solitaires après Julien. La thérapie ratée à Lyon. La fuite à Paris pour recommencer. Avec toi. Je me sens entier, lui disais-je, traçant du doigt les cicatrices invisibles sur son torse. Mais les ombres planaient. Lors d'une séance ou ironie du sort, nous en avions repris pour maintenir l'équilibre. Oscar fronça les sourcils en lisant un email que j'avais laissé ouvert sur mon téléphone. Qui est ce J? Moreau qui te menace de révéler tout, demanda-t-il. La voix tendue. Mon sang se glaça. Julien. Pas mort? Comme je l'avais laissé croire. Handicapé. En fauteuil roulant depuis l'accident. Et rongé par la haine. Il m'avait retrouvé via un réseau social. Exigeant une confrontation. C'est rien, balbutiai-je. Mensonge numéro 2. Oscar serra les lèvres. Mais ne insista pas. Pas encore. La première fissure apparut un soir au café de Flore, où nous nous retrouvions en cachette. Félix? Es-tu sûr de ne rien me cacher? Sa main sur la mienne tremblait légèrement. Je hochai la tête. Mais au fond, la culpabilité me rongeait comme l'acide. Julien avait écrit « Viens à Lyon » où je raconte à ton nouveau jouet comment tu m'as brisé. Et si Oscar apprenait la vérité? Que j'avais menti non seulement sur la mort de Julien, mais sur ma propre innocence dans l'accident? Ce n'était pas un suicide impulsif, Julien avait foncé sous le taxi après notre dispute. Mais j'aurais pu l'arrêter. J'aurais dû. Pourtant, l'amour grandissait. Impitoyable. Nous passions des week-ends à Montmartre. Escaladant les marches du Sacré-Cœur main dans la main sous le couvert de l'anonymat. Oscar me lisait des poèmes de Verlaine au lever du soleil. Sa voix rauque faisant vibrer l'air, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Et moi. Je dessinais son portrait. Capturant la courbe vulnérable de son sourire. C'était romantique. KCH comme un film de Truffaut, deux hommes défient les conventions dans la ville lumière. Leur cœur battant au rythme des accordéons des rues. Mais le destin. Ce farceur cruel.
avait d'autres plans. Un appel anonyme. Un soir où Oscar dormait à mes côtés. Ton thérapeute saura bientôt qui tu es vraiment, grogna une voix familière. Julien. La trahison se profilait. Inévitable comme la marée montante de la Seine. Le lendemain. Je pris le TGV pour Lyon sans un mot à Oscar. La gare de Lyon grouillait de voyageurs indifférents. Leurs valises claquant comme des coups de fouet sur le marbre. Assis dans le wagon. Je fixais le paysage défilé, les banlieues grises cédant aux collines verdoyantes du Beaujolais. Cette terre de vin et de souvenirs amers. Julien vivait désormais dans un appartement modeste près de la confluence du Rhône et de la Saône. Un lieu que j'avais jadis adoré pour ses quais bordés de platanes. Aujourd'hui. C'était une prison à ciel ouvert. Il m'ouvrit la porte en fauteuil roulant. Ses yeux verts injectés de rage et de morphine. À 35 ans. Il avait perdu sa vitalité d'étudiant, cheveux clairsemés. Joues creusées. Mais son regard. Ce regard me transperçait comme une lame. Entre. Traître, cracha-t-il. Reculant pour me laisser passer. L'appartement puait le tabac froid et le désespoir. Des piles de livres médicaux jonchant le sol. Des photos de nous deux heureux. Enlacés lors d'une fête des lumières arrachées et piétinées. Pourquoi maintenant? Julien? 10 ans après, demandai-je. La voix chevrotante. En m'asseyant sur le bord d'un canapé défoncé. Il ricana. Un son amer qui résonna dans la pièce exiguë. Parce que je t'ai vu sur Instagram. Félix. Avec lui. Ton thérapeute. Tu recommences le même jeu, séduire? Mentir? Détruire. Je vais lui envoyer les preuves. Les messages où tu me promets l'éternité. Puis où tu me largues pour un gamin de 20 ans. Et l'accident. Dis-lui comment tu m'as poussé dehors en hurlant que j'étais trop collant en point. Ces mots me giflèrent. Je me rappelais cette nuit, la fête arrosée. Ma jalousie stupide quand j'avais surpris Julien dansant trop près d'un ami. Non. C'était moi qui avais dansé avec l'étudiant. Dans une arrière-salle enfumée. La dispute avait éclaté dehors. Sous la pluie lyonnaise. Et dans un élan de colère. J'avais crié, laisse-moi tranquille. Ou je te jure que tu le regretteras. Julien. Ivre de douleur. Avait traversé la rue en titubant. Droit sous les phares du taxi. Coupable? Oui. Mais je n'avais pas touché ses roues, c'était son désespoir qui l'avait propulsé. Je ne t'ai pas poussé, murmurai-je. Les larmes coulant. C'était une erreur. J'étais jeune. Terrifié par ce que nous étions. Il secoua la tête. Les mains crispées sur les accoudoirs de son fauteuil. Terrifié? Tu m'as utilisé comme un bouclier contre ta propre famille homophobe. Félix. Ton père banquier à Paris. Qui te coupait les vivres si tu assumais? Et maintenant? Avec Oscar. Tu refais la même chose, tu le manipules pour te sentir vivant. Ces accusations me lacéraient. Mais une partie de moi savait qu'il avait raison. Julien n'était pas mort. Comme je l'avais raconté à Oscar pour dramatiser ma tragédie personnelle. Atténuer ma culpabilité. Il était vivant. Brisé. Et sa vengeance était un poison lent. S'il te plaît, implorai-je. Laisse-moi réparer. Je paierai tes soins. Je viendrai te voir. Mais ne détruis pas ce que j'ai avec lui. Julien me fixa longuement. Puis un sourire cruel étira ses lèvres. Trop tard. L'email est parti il y a 1 heure. Le retour à Paris fut un cauchemar éveillé. Le train filait dans la nuit. Mais mon esprit tournoyait comme un manège infernal. Oscar devait être en train de lire les pièces à conviction, capture d'écran de nos disputes. Témoignages d'amis communs. Même une lettre que j'avais écrite à Julien des années plus tôt. Jurant un amour éternel avant de le jeter.
Pire, la photo de l'hôpital. Julien intubé. Entouré de fleurs fanées. Comment allais-je expliquer cela? C'était pour te protéger de ma douleur? Ridicule. À mon arrivée. Mon téléphone vibrait frénétiquement. 10 appels manqués d'Oscar. Un message, appelle-moi. Immédiatement. Mon estomac se noie. Je montais les escaliers de mon immeuble du Marais 4 à 4. Ignorant les voisins qui rentraient d'une soirée théâtrale. Dans mon loft. L'air était étouffant, je m'effondrais sur le lit. Composant le numéro avec des doigts tremblants. Félix, sa voix était un glacier. Froide et implacable. Où es-tu? Nous devons parler. Pas de mon amour. Pas de tendresse. Juste ce ton professionnel qui me glaçait. Je suis chez moi. Viens. S'il te plaît. Il arriva 20 minutes plus tard. Trempé par une averse soudaine. Son manteau dégoulinant sur le parquet. Ses yeux. Autrefois des lacs chaleureux. Étaient des tempêtes. Assieds-toi, dit-il. Sans un regard pour mes croquis inachevés de nous deux. Il sortit son téléphone. L'email ouvert. Explique-moi ça. Les mots défilèrent sous mes yeux, les mensonges sur la mort de Julien. La trahison détaillée. Les accusations de manipulation. Tu m'as fait croire qu'il était mort. Félix. Mort. Pour que je te plaigne. Pour que je t'aime plus fort? Je tombais à genoux. Les sanglots me secouant. Non. Oscar. C'était pour ne pas revivre la honte. Julien est vivant. Oui. Mais l'accident. C'est moi qui l'ai provoqué indirectement. J'étais un lâche. Un menteur. Mais avec toi. C'est différent. C'est réel. Il recula. Le visage blême. Différent? Tu utilises les gens comme des pansements pour tes blessures. Moi y compris. En tant que thérapeute. J'aurais dû voir clair. Mais en tant qu'homme. J'ai voulu y croire. La pièce sembla rétrécir. L'air chargé d'orage. Oscar fit un pas vers la porte. Mais je l'attrapai par le bras. Attends. Laisse-moi tout te dire. Chaque détail sordide. Et je parlais, l'enfance réprimée sous le regard sévère de mon père. Les premiers baisers volés dans les parcs de Versailles. La découverte de ma sexualité comme une malédiction. Lyon. La fête. La dispute. Le cri qui avait libéré le démon en Julien. Je l'aimais? Oscar. Mais pas assez pour être honnête. Et toi? Toi. Je t'aime assez pour tout risquer. Il s'arrêta. La main sur la poignée. Ses épaules s'affaissèrent. Et pour la première fois. Je vis des larmes dans ses yeux. L'amour ne suffit pas. Félix. Pas quand il est bâti sur des sables mouvants. Puis il partit. La porte claquant comme un jugement final. Seule la pluie répondit. Martelant les fenêtres comme des accusations. Les jours suivants furent un vide abyssal. Oscar annula nos séances, son cabinet resta fermé. Une pancarte congé exceptionnel eut punaisé à la porte. Je hantais les rues de Paris comme un somnambule, le long des quais. Où les bouquinistes offraient des volumes jaunis sur l'amour perdu, au Père-Lachaise. Errant entre les tombes de Proust et Wilde. Ces martyrs de l'interdit. Mes amis du Marais. Ces âmes bohèmes aux piercings et aux tatouages arc-en-ciel. Tentaient de me consoler avec des vers de pastis et des histoires de cœurs brisés. Laisse-le partir. Félix. Tu mérites mieux qu'un toubib coincé. Mais je ne pouvais pas. Chaque nuit. Je revivais notre baiser sur le pont des Arts. La façon dont ses doigts s'étaient enroulés dans mes cheveux. Comme pour ancrer un rêve fragile.
Je lui écrivis des lettres manuscrites. Des pages entières de regrets et de promesses, ton regard lit mes secrets. Mais il y en a un que tu ignores, tu es ma rédemption. Je les postais dans sa boîte aux lettres de la rue de Rivoli. Ignorant si elles atterrissaient dans la corbeille. Julien. De son côté. Exultait dans sa victoire amère. Un autre email, il t'a quitté? Bien fait. Peut-être que maintenant. Tu sauras ce que c'est que d'être abandonné. Sa cruauté me brisait. Mais elle me poussait aussi à une résolution, je lui rendis visite à Lyon. Cette fois avec un chèque pour ses soins et une lettre d'excuse gravée dans le papier comme une cicatrice. Pardonne-moi. Julien. Pas pour effacer le passé. Mais pour que nous puissions tous deux respirer. Il refusa l'argent. Mais lut la lettre en silence. Sors d'ici, dit-il enfin. La voix brisée. Et ne reviens pas. Ce n'était pas du pardon, mais une libération. En rentrant à Paris, je sentis un poids s'alléger. Minuscule mais réel. Pourtant, Oscar restait une plaie ouverte. Un soir, au milieu d'une exposition au centre Pompidou où des toiles abstraites de cœurs éclatés, je le vis. Il était là. Au milieu de la foule, discutant avec un collègue. Nos regards se croisèrent à travers la salle. Et le temps s'arrêta. Il s'approcha. Hésitant. Son costume gris taillé sur mesure contrastant avec ma chemise froissée. Félix, murmura-t-il. J'ai lu tes lettres. Mon cœur bondit. Et il soupira. Passant une main dans ses cheveux grisonnants. Elles m'ont fait mal. Mais elles m'ont aussi rappelé pourquoi je suis thérapeute, pour guérir. Pas pour juger. Nous sortîmes sur la terrasse. Dominant la ville qui scintillait comme un diamant noir. Je ne sais pas si je peux te pardonner. Félix. Pas encore. Mais. Je veux essayer. Pour nous. Ce fut le début d'une trêve fragile. Des cafés prudents au Procope. Où nous parlions non plus d'amour. Mais de guérison. Oscar confia ses propres mensonges, les années à cacher son homosexualité à sa famille bourgeoise. Le mariage de façade pour apaiser les conventions. Nous sommes tous des menteurs. En fin de compte, dit-il un jour. Sirotant un expresso. La question est, qui mérite une seconde chance? Notre reconquête fut lente. Comme un vin qui mûrit en cave. Des promenades le long du canal Saint-Martin. Où les péniches dansaient sur l'eau miroitante, des nuits où nous nous touchions avec une tendresse nouvelle. Comme pour redessiner les contours de l'autre. Mais le doute persistait. Une ombre qui planait sur nos ébats. Et si Julien revenait, demandai-je parfois. La voix étouffée contre son torse. Alors nous l'affronterons ensemble, répondait-il. Ses lèvres effleurant mon front. Pourtant. La tempête couvait encore. Un appel d'un collègue d'Oscar, il y a une plainte anonyme contre toi. Pour violation éthique. Quelqu'un a signalé votre relation. Julien? Ou pire? Un rival jaloux? Le conflit s'annonçait. Plus violent que jamais. La plainte atterrit comme une grenade dans notre fragile équilibre. Oscar l'a lu un matin. Dans la lumière pâle filtrant à travers les volets de son appartement haussmannien. Près de l'Opéra Garnier. C'est anonyme. Mais les détails. Ils connaissent notre histoire, dit-il. Froissant le papier officiel du Ordre des psychologues. Les accusations étaient précises, abus de pouvoir. Relation intime avec un patient. Manipulation émotionnelle. Violation grave du code déontologique, concluait le document. Menaçant une enquête. Une suspension. Peut-être la radiation. Je me sentis aspiré dans un gouffre. C'est Julien, murmurai-je. Assis en tailleur sur son lit king size. Les draps encore chauds de notre nuit. Il doit avoir un contact dans le milieu médical.
Oscar secoua la tête. Son visage marqué par des cernes profonds. Peu importe qui. Ce qui compte, c'est que notre amour soit exposé. Jugé par des bureaucrates en cravate. Il se leva. Nu et vulnérable dans la clarté matinale. Et s'approcha de la fenêtre donnant sur la place Vendôme. Les pigeons picoraient les pavés. Indifférents au drame qui se nouait en hauteur. Que allons-nous faire, demandai-je. La voix brisée. Il se tourna. Ses yeux bleus maintenant des océans en furie. Se battre. Ou capituler. Choisir de se battre signifiait des auditions. Des témoignages publics. Le risque de tout perdre, sa carrière. Sa réputation. Notre secret si durement conquis. Capituler. Rompre. Effacer les traces. Redevenir patient et thérapeute ou pire. Étranger. Je ne peux pas te perdre. Oscar, avouai-je. Me levant pour l'enlacer par derrière. Son corps se raidit d'abord. Puis s'adoucit contre le mien. Moi non plus. Mais le prix. Les jours suivants furent une descente aux enfers administratifs. Avocat consulté dans des bureaux étouffants du 8e arrondissement. Pile de documents à signer, déclaration sur l'honneur. Chronologie de notre relation. Oscar affrontait cela avec une dignité stoïque. Mais je voyais les fissures, ses mains tremblantes en versant le café. Ses silences prolongés lors de nos dîners aux petits zincs. J'ai consacré ma vie à aider les autres à assumer leur vérité, confia-t-il un soir. Face à une assiette de coque au vin intouché. Et maintenant, la mienne me détruit. Je culpabilisais. Bien sûr. Tout cela à cause de mes mensonges initiaux. De cette chaîne de trahison qui remontait à Julien. Pour me racheter, je décidai d'agir seul. Un billet de train pour Lyon. Encore. Cette fois. Je ne demandais pas de rendez-vous, je me plantai devant sa porte à la nuit tombée. Sous un ciel étoilé qui moquait ma misère. Julien m'ouvrit. Surpris. Son fauteuil bloquant l'entrée comme une barrière. Quoi encore? T'es maso ou quoi? Arrête ça. Julien, implorai-je. La pluie commençant à tomber en fines aiguilles. La plainte contre Oscar, c'est toi. N'est-ce pas? Tu vas détruire un innocent pour te venger de moi. Il hésita. Puis un rictus. Innocent? Il baise son patient. Félix. Comme toi. Tu m'as baisé au figuré. Ces mots étaient crus. Mais sa voix trahissait une fatigue infinie. Nous parlâmes des heures durant. Dans son salon éclairé par une lampe de chevet jaunâtre. Il avoua, oui. C'était lui. Via un ami infirmier qui avait accès au registre professionnel. Je voulais que tu souffres comme moi. Mais, en te voyant avec lui sur ses photos volées, j'ai vu de l'amour vrai. Pas comme le nôtre, qui était un mensonge dès le début. Une confession inattendue suivie. Julien pleura. Pour la première fois depuis l'accident. Je ne suis pas mort, mais une partie de moi l'est. Et toi? Tu vis? Tu aimes? Ça me ronge. Je tendis la main. Touchant son épaule pour la première fois en disant. Laisse-moi t'aider. Pas par pitié. Mais parce que je te dois ça. Il hocha la tête. Épuisé. Retire la plainte. Julien. Pour toi. Pas pour moi. Il promit d'essayer. De contacter son ami dès le matin. De retour à Paris. Un espoir timide m'habitait. Mais la réalité frappa vite, l'enquête avançait. Et des rumeurs circulaient dans les cercles psy parisiens. Un collègue d'Oscar. Un rival aigri nommé docteur. Moreau, ironie du nom. Un homonyme de mon ex fouillait dans les dossiers. Cherchant à discréditer Oscar pour une promotion.
Il a toujours été trop progressiste pour le conseil, me confia Oscar amèrement. Lors d'une promenade nocturne aux Tuileries. Les fontaines murmuraient leurs secrets aux statues. Et nous nous assîmes sur un banc. Épaule contre épaule. Crois-tu en nous, demandai-je soudain. La voix un murmure dans la brise. Il tourna la tête. Son profil se découpant contre les lumières du Louvre. Chaque jour. Je me le demande. Tu m'as menti, Félix. Mais tes mensonges étaient des cris d'aide. Et les miens. J'ai caché qui j'étais pendant des décennies. Il prit ma main. Entremêlant nos doigts. Peut-être que notre histoire n'est pas une erreur. Mais une leçon. Sur le courage d'aimer malgré les tempêtes. Ce soir-là. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse pouvait conjurer le destin. Ses mains exploraient mon corps comme un territoire conquis. Sa bouche traçant des cartes de désir sur ma peau. Je t'aime, Altateil. Nos souffles se mêlant dans l'ombre de sa chambre aux meubles anciens. Malgré tout. Et dans cet abandon. Je sentis les murs de ma solitude s'effriter. Révélant un cœur enfin nu. Mais le chaos trao approchait. Inexorable. L'audience préliminaire fut fixée au tribunal administratif de Paris. Une salle austère aux lambris sombres où les juges en robe noire siégeaient comme des corbeaux. Oscar y alla seul. Refusant ma présence pour protéger notre lien. Reste en dehors. Félix. C'est mon combat. Je passais la journée à errer dans le jardin des plantes. Parmi les cerfs exotiques où les orchidées fleurissaient en silence. Symbole de passion cachée. Chaque heure était une éternité, je imaginais les accusations lancées. Les regards accusateurs sur l'homme que j'aimais. Le verdict tomba en fin d'après-midi, enquête approfondie. Suspension temporaire d'Oscar pour 3 mois. Pas de radiation. Grâce à des témoignages de patients sauvés par son empathie. Mais un stigmate indélébile. Il rentra chez lui brisé. S'effondrant dans mes bras sur le seuil. C'est fini, Félix. Ma carrière. Tout. Non. Pensais-je. Le serrant fort. C'est un nouveau début. Pourtant. La trahison finale guettait. Le lendemain. Un paquet anonyme atterrit sur mon paillasson, des photos de nous. Prises lors de nos promenades. Avec un mot, votre secret est public maintenant. Fin du jeu. JM. Julien? Non. Les initiales correspondaient à Docteur Moreau. Le rival. Il avait engagé un privé pour nous suivre. Utilisant la plainte comme levier pour un chantage plus grand, Oscar devait se retirer définitivement du conseil. Où les photos paraîtraient dans la presse people. Ruinant nos vies. La fureur me submergea. Nous n'allons pas plier, déclarai-je à Oscar. Ce soir-là. Dans un bistrot du Champ de Mars avec vue sur la tour Eiffel illuminée. Confrontons-le. Oscar. Les yeux rougis par l'insomnie. Acquiesça. Pour nous. Pour l'amour qui nous a menés ici. La confrontation eut lieu dans un café discret de Saint-Germain-des-Prés. Où Hemingway avait jadis noyé ses spleens. Docteur Moreau arriva en costume impeccable. Un sourire de serpent aux lèvres. Ah. Le patient et le paria raillait-il. S'asseyant sans y être invité. Âgé d'une 50aine d'années. Avec des lunettes cerclées d'or et une alliance discrète. Il exsudait l'hypocrisie des puissants. Rendez-vous compte, une histoire d'amour gai dans les annales du Conseil. Scandaleux. Oscar. La voix d'acier. Posa les photos sur la table. Vos méthodes sont illégales. Moreau. Chantage. Filature. J'ai déjà contacté un avocat. Le rival blêmit. Mais contre-attaqua, preuve. Vous n'en avez pas. Et qui croira un suspendu contre un pilier de la profession?
C'est alors que je sortis mon atout, l'enregistrement de l'appel anonyme initial. Que j'avais eu la prévoyance de tracer via un ami hacker du Marais. C'est vous? Depuis le début. Pas Julien. Moreau se décomposa. Son masque tombant comme une peau de serpent mu. C'était pour le bien de la profession, balbutia-t-il. Votre relation non conventionnelle salit notre image. Oscar se leva. Imposant. L'image? C'est l'humanité qui compte. Et la vôtre est pourrie. Nous partîmes. Laissant le chantage s'évaporer dans l'air enfumé du café. Mais la victoire était douce amère. Oscar, suspendu, se tourna vers l'écriture, un blog anonyme sur la thérapie queer. Des articles pour des revues underground. Moi. Je l'aidais, dessinant des illustrations pour ses textes aux décors enlacés. Symbole de résilience. Notre amour. Testé au feu. En sortait plus fort, mais marqué de cicatrices. Pourtant. Une dernière ombre, Julien m'appela. La voix apaisée. J'ai retiré la plainte. Et. Pardon? Félix. Pour la haine. C'était un pas vers la guérison collective. Un fil reliant nos passés brisés. Avec la suspension d'Oscar comme un voile gris sur nos jours. Paris nous parut soudain plus nu. Dépouillé de ses illusions romantiques. Nous nous réfugiâmes dans des retraites modestes, un petit appartement loué à Belleville. Quartier bohème aux murales colorées et aux odeurs d'épices d'immigrés. Là, loin des dorures du centre, nous reconstruisions. Oscar enseignait bénévolement dans un centre LGBTQ+, près de la Bastille. Ses conférences sur l'acceptation de soi attirant une foule de jeunes âmes tourmentées ou des garçons aux cheveux teints en bleu. Des trans en transition. Tous cherchant la lumière dans ses mots. Tu es leur phare, lui dis-je un soir. Alors que nous rentrions d'une session. Main dans la main sous les réverbères vacillants. Il sourit. Ce sourire las mais authentique qui creusait des fossettes à ses joues. Et toi? Tu es mon encre. Félix. Sans toi. J'aurais sombré. Nos dîners étaient simples, baguettes croustillantes du boulanger du coin. Fromages affinés et un pichet de Beaujolais, un clin d'œil ironique à mes souvenirs lyonnais. Nous parlions des heures. Non plus de blessures. Mais de rêves, un voyage en Provence. Peut-être. Pour cueillir des lavandes sous un ciel azur, ou simplement. Une vie quotidienne. Sans le poids des secrets. Mais les échos du scandale persistaient. La presse spécialisée. Ces vautours des chroniques psy. Avait flairé l'affaire, un article dans Le Monde des professions titré « Amour interdit dans les cabinets, un thérapeute suspendu pour passion ». Pas de nom. Mais les détails suffisaient pour que les collègues d'Oscar le saluent d'un regard fuyant lors de rencontres fortuites. Pire, sa famille. Ces bourgeois de Neuilly-sur-Seine. Rompit les ponts. Une lettre froide de sa sœur, ton choix de vie et déshonore le nom Laurent. Ne reviens pas pour Noël. Oscar encaissa en silence. Mais je vis les fissures, une bouteille de cognac vidée trop vite. Une nuit où il pleura dans mes bras. Murmurant « Je suis un imposteur. Félix. J'aide les autres à s'aimer. Et moi. Je le serrai plus fort. Nos corps fusionnant dans l'obscurité. Tu n'es pas un imposteur. Tu es courageux. Et je t'aime pour ça. Nos étreintes devinrent des sanctuaires. Des actes de rébellion contre le monde extérieur. Sous les couvertures usées. Ces caresses étaient des poèmes vivants. Traçant des arabesques de désir sur ma peau. Effaçant temporairement les stigmates. De mon côté. Je plongeais dans mon art avec une ferveur nouvelle. Mes croquis évoluèrent, non plus des corps idéalisés. Mais des portraits réalistes d'amour brisés et recomposés. Une série sur les mensonges qui libèrent. Exposée dans une galerie éphémère du 19e arrondissement. Lors du vernissage.
Une foule disparate amis du Marais. Activistes queer. Même quelques curieux hétéros s'extasiaient devant mes toiles. Oscar était là. En retrait. Fier et vulnérable dans une chemise bleu nuit qui faisait ressortir ses yeux. C'est magnifique, murmura-t-il à mon oreille. Sa main effleurant discrètement ma taille. Comme toi. Ce soir-là. Nous fêtâmes avec du champagne bon marché et des rires libérateurs. Mais au milieu de la liesse. Un fantôme apparut, docteur. Moreau. Le rival? Surgissant de l'ombre comme un diable boiteux. Félicitations, lâcha-t-il. Un verre à la main. Son sourire plus faux qu'un billet de Monopoly. Mais n'oubliez pas, le conseil n'a pas oublié. Une plainte supplémentaire. Et c'est la fin. Oscar se raidit. Mais je m'interposai. La voix ferme, allez harceler ailleurs. Moreau. Notre histoire n'est pas la vôtre à juger. Il partit. Vaincu pour l'instant. Mais ses mots semèrent le doute. Plus tard. Dans la nuit parisienne. Alors que nous marchions vers le métro. Oscar confia, et si nous partions? Loin d'ici. New York. Peut-être. Une ville qui respire la liberté. Où les amours comme le nôtre ne sont pas des scandales. L'idée m'électrisa l'Amérique. Avec ses skylines audacieux. Ses communautés gaies flamboyantes de Chelsea à San Francisco. Mais Paris était notre sang. Nos racines enchevêtrées dans ses pavés irréguliers. Pas encore, répondis-je. Luttons d'abord pour notre sol. La guérison de Julien devint un chapitre inattendu de notre saga. Il m'invita à Lyon pour son anniversaire, non pas une réconciliation, mais un armistice. Le train me déposa sous un soleil timide. Et je le trouvai changé, une prothèse high-tech pour ses jambes. Financée par un crowdfunding queer qu'il avait lancé. J'assume enfin, dit-il. Nous installant sur sa terrasse donnant sur le Rhône scintillant. Oscar était avec moi. Tendu au début. Mais Julien brisa la glace avec un toast, à ceux qui nous ont brisés. Et à ceux qui nous recollent. La soirée fut un baume, rire forcé d'abord. Puis vrai. Autour d'un barbecue improvisé. Julien raconta ses victoires à un job en télétravail comme consultant en accessibilité. Et Oscar partagea ses doutes sur la thérapie. Nous sommes tous des survivants, conclut Julien. Serrant ma main. Pardonne-toi. Félix. C'est le plus dur. En repartant. Oscar murmura, il a raison. Et toi? Tu m'as aidé à le faire. De retour à Paris. Notre amour fleurit dans cette paix nouvelle. Des matins paresseux au marché d'Aligre. Où nous marchandions des fraises et des herbes fraîches, des après-midi au cinéma Le Reflet Médicis. Nous tenons la main dans l'obscurité pendant des films de Godard. Ces odes à la rébellion amoureuse. Mais le destin. Ce scénariste capricieux. Réservait un dernier coup de théâtre. Un appel d'urgence. Une nuit d'hiver où la neige rare à Paris saupoudrait la ville d'un voile blanc. Oscar? C'est ma sœur. Papa a eu une attaque. Il demande à te voir. Sa famille. Qui l'avait renié. Le rappelait sur son lit de mort. Va l'encourager je. L'aidant à faire sa valise dans notre appartement de Belleville. C'est à closure. Il partit pour Neuilly. Me laissant seul avec mes toiles inachevées et un froid qui n'était pas seulement hivernal. Les heures s'étirèrent en jours. Pas de nouvelles. Puis un message laconique, c'est fini. Il m'a pardonné. À sa façon. Quand il rentra. Ce fut un homme transformé, plus léger. Mais hanté. Il a dit, aime comme tu le sens. Fiston. La vie est trop courte pour les regrets. Nous pleurâmes ensemble. Puis fîmes l'amour avec une gratitude féroce. Nos corps célébrant la vie au milieu du chaos. Pourtant. La trahison ultime n'était pas humaine.
mais karmique. Lors d'une conférence bénévole d'Oscar au centre LGBTQ+. Un incendie criminel allumé par des homophobes radicaux ravagea le bâtiment. Oscar, qui aidait à évacuer, inhala de la fumée, finissant à l'hôpital Cochin avec une intoxication pulmonaire. Je veillais à son chevet, terrifié, tenant sa main pâle tandis que les machines bipaient leur litanie. « Ne me laisse pas, murmura-t-il. Les yeux mi-clos. Jamais, jurai-je, embrassant ses doigts. La convalescence fut longue, des semaines de physiothérapie. De nuit où la toux le secouait comme un arbre dans la tempête. Mais dans cette épreuve, notre lien se forgea en acier. Julien envoya même des fleurs aux délices blancs. Symbole de pureté rachetée. Tenez bon, écrivait-il. Et nous tincions, transformant la douleur en force. Enfin, le conseil leva la suspension d'Oscar, impressionné par son engagement bénévole. Vous avez prouvé votre intégrité, lut le juge lors de l'audience finale. Moreau, discrédité par nos preuves, démissionna dans l'humiliation. Paris, témoin de nos chutes, nous accueillit en héros discrets. Le printemps revint sur Paris comme une rédemption. Les cerisiers du Luxembourg explosant en nuages roses, effaçant les traces de l'hiver impitoyable. Oscar reprit son cabinet. Enrichi d'une sagesse nouvelle, ses séances intégraient désormais des chapitres sur l'amour authentique. Les pardons et les cicatrices comme médailles. La thérapie n'est pas une prison, disait-il à ses patients, mais une clé pour s'en libérer. Moi, je signais un contrat pour une expo solo à la Biennale des Arts Queer. Mes toiles inspirées de notre Odyssée au capturant l'essence d'amour résilient, un couple enlacé sous la pluie. Un regard qui perce les ténèbres. Notre quotidien s'apaisa en une routine sacrée. Les matins. Café partagé sur le balcon de Belleville. Dominant les toits bigarrés, les soirs. Opéra à Bastille ou dîner chez des amis du centre. Où les rires chassaient les ombres. Julien devint un allié lointain, des appels sporadiques. Des invitations à Lyon pour des festivals de vin. Où il roulait maintenant avec aisance grâce à sa prothèse. On a tous nos fantômes, me dit-il un jour. Au téléphone. Mais les vôtres vous ont rendu plus fort. Pourtant, la profondeur de notre lien se révéla dans les silences. Ces moments où les mots étaient superflus. Une nuit. Après une dispute futile sur le choix d'un film. Prétexte à nos insécurités latentes. Oscar me prit à part dans notre chambre. Les rideaux flottant au vent tiède. Félix? J'ai peur parfois. Peur que le monde nous arrache l'un à l'autre. Je le regardais. Nu sous la lune. Et vis non plus le thérapeute. Mais l'homme, vulnérable. Aimant. Entier. Alors promettons-nous, répondis-je, traçant un serment sur sa poitrine avec mon doigt. Dans la joie ou la tourmente. Nous nous choisirons. Chaque jour. Il hocha la tête, scellant le pacte d'un baiser lent. Profond. Qui emporta nos doutes comme la Seine emporte ses feuilles mortes. Ce fut une nuit d'amour paresseux. Nos corps se connaissant par cœur. Explorant non plus par urgence, mais par célébration. Ces murmures en français ancien à mon âme. Mon refuge me berçait. Et je me sentais, pour la première fois, chez moi. L'été nous offrit un cadeau, un voyage en Provence. Comme Oscar l'avait rêvé. Nous louâmes une maisonnette près d'Avignon. Perchée sur une colline de lavande violette. Où l'air embaumait la terre chaude et les promesses. Là, loin des klaxons parisiens. Nous marchions nus dans les champs au lever du soleil. Nos rires se mêlant au bourdonnement des abeilles. C'est ça. La vie, dit-il un soir. Alors que nous dînions sous les étoiles. Un pique-nique de tapenade et de rosée. Pas les drames. Mais ces instants volés à l'éternité. De retour à Paris. Une surprise m'attendait, Oscar.
À genoux dans notre salon. Un anneau simple en argent gravé, secret partagé. Pas un mariage, pas encore. Pas dans ce pays qui traîne les pieds. Mais un engagement. Veux-tu être mon partenaire? Félix? Dans les bons et les mauvais jours? Les larmes coulèrent. Joyeuse cette fois. Oui. 1000 fois oui. Nous fêtâmes avec nos amis. Une soirée dans un bar du Marais aux allures de fête arc-en-ciel, drag queens chantant Dalida. Toast à l'amour victorieux. Mais la humanité de notre histoire ne résidait pas dans le triomphe, mais dans l'acceptation des ombres persistantes. Oscar reprit des séances avec un superviseur. Pour guérir ses propres blessures professionnelles, je continuais ma thérapie personnelle. Non plus avec lui, mais avec une collègue bienveillante, creusant les racines de mes mensonges. Julien, de son côté, publia un témoignage anonyme sur un forum queer, de la haine à la paix, comment pardonner son bourreau. Un cercle se fermait. Humain et imparfait. Un an après le scandale, lors d'une commémoration au Pont des Arts, notre lieu talisman, nous accrochâmes un cadenas gravé de nos initiales. Symbole d'un amour qui défie les cadenas brisés des amours passés. La scène coulait en contrebas. Indifférente mais complice. Et Paris, avec ses lumières éternelles, nous enveloppait d'une bénédiction muette. Aujourd'hui, je regarde Oscar dormir à mes côtés. Son souffle régulier comme une marée apaisée. Il lit toujours mes secrets. Mais maintenant, ils sont nôtres. Partagés sans peur. La vie n'est pas un conte de fées, il y a des rechutes. Des doutes. Des nuits où les fantômes murmurent. Mais dans cet entre-deux, nous avons trouvé une vérité humaniste, l'amour n'efface pas les trahisons. Il les transcende. Et dans cette transcendance, nous sommes libres.